أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti fer konsernan asasinasion de Ibn Huqayq. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, nou ti dir ki kan landime, letan dan lager Ahzab, kan bann la finn fini ale. Kan bann Ahzab finn fini ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "لا تغزون قريشا بعد اليوم، بل نغزوهم." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, e apartir zordi, bann Quraysh, zot pou nepli, zot pou arete lager kont nou, aster nou ki pou al lager kont zot. Donk la, enn zafer ki inportan. Quraysh li, zot finn, savedir, zot finn, premie lager, zot finn lager kont, lager Badr kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem lager ki zot finn lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se lager Uhud. Enn lane apre, savedir zot finn tir pretex pou pa lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir seki nou ti koz konsernan Batul Maw'id. E apre sa, kan bann Zwif, zot finn vinn pou soutenir bann la, savedir finansierman, e anmemtan, kan zot finn gagn bann Zwif kole avek zot, zot finn gagn tribi Ghatafan kole avek zot. Donk, a se moman la, ki zot finn fer, savedir zot finn gagn kouraz pou revini, pou redibout pou lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, dan lager Ahzab, savedir Quraysh li, zot ki zot finn fer zot, se zot finn fer maximum mobilizasion ki zot kapav, savedir antie Larabi, tou seki zot finn kapav rekrite an term dimoun, savedir labour force, an term zarm, an term militer. Donk, tou zot finn, savedir pou zot, kouma nou dir, zot dernie souf sa. Kan zot finn fini fer sa, aster zot finn lager kont Lislam, zot finn perdi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, aster se nou ki pou ale, ki pou al atak zot. Savedir touletan, seki bann mizilman, zot, zot ti plis de kote defansiv. Mintnan la, bann mizilman, zot vinn, seki nou apel ofansiv. Donk, sa, li mark seki nou apel enn cornerstone, enn milestone dan listwar islamik. Savedir kot Lislam, li, li pou sanz so mod. Savedir li pou nepli defansiv, li vinn ofansiv. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir apre sa, ki li finn fer, savedir ti ena, kouma Ahzab finn fini, premie lager ki li finn lager se Banu Qurayza, savedir intern. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre lager Ahzab, enn lot zafer extraordiner, seki konsernan intern, savedir tou le trwa, seki nou apel bann internal threat, depi bann Zwif, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam eliminn sa net. Savedir tou le trwa tribi Zwif, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir a sak fwa zot finn kas trete, zot finn, ti ena attempt to murder lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn touy li, savedir retourn dan bann video ki nou finn fer oparavan, nou pou trouv zot, nou pou trouv bann video la, seki nou finn explike sakenn kouma finn arive. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer aster, li koumans lans enn seri bann expedision. Kot sa bann tribi ki finn leve, ki finn vini, ki finn lager kont Lislam la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster, apre ki zot finn atak Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien zot finn montre ostilite, ouswa zot finn dir ki zot pe vinn atak Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena, li pou avoy bann sahaba pou al atak zot, oubien ena ki limem li finn partisipe. Donk, de terminolozi ki nou ti bizin aprann avan. Premie, seki nou apel ghazwa. Ghazwa vedir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn lager ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn partisipe fizikman. Limem, personelman, li finn partisipe fizikman e limem li ti qa'idul jaysh, savedir sef larme, zeneral larme de ger. Apre, nou ena seki nou apel sariya. Sariya vedir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa finn partisipe li personelman, me selman li finn anvoy bann sahaba, savedir zot finn ale sou so komannman. Mintnan, seki nou ena avek nou azordi, seki nou apel enn sariya, seki nou apel sariya Muhammad ibn Maslama. Sariya Muhammad ibn Maslama. Donk, Muhammad ibn Maslama, li, li ti enn gran sahaba ki ti ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Medina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvoy 30 dimoun. Savedir, dan sa 30 dimoun la, savedir Muhammad ibn Maslama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apwint li enn amir, e la nou kone ki Prinsip Lislam, se ki touletan, napena de dimoun, exsepte ki nou met enn amir ladan. Donk, li finn anvway zot ver Najd. Najd, ki ete sa, aster? Najd, se enn gran provins dan Larabi, li trouv le nor de Larabi, e li 7 zour lamars otour de, savedir, distans avek Madina. Donk, kan nou pe dir enn zour lamars, ki vedir sa, enn zour mars, savedir lontan, nou pa ti ena met, kilomet, savedir nou ti ena bann fason ki bann la, zot ti pe konte, zot ti pe mezir bann distans. Enn zour lamars, se anviron 50 kilomet. Savedir, si nou dir 7 zour lamars, li anviron 350 kilomet avek Madina. Donk la, ti ena enn tribi ki ti apel Banu Bakar. Zot osi, zot finn montre zot ostilite kont Lislam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvway bann la pou atak zot. Bon, letan zot finn ale, kan zot finn atak zot, zot finn fer seki nou apel enn surprise attack. Donk la, ki finn arive, bann la, Mohammad ibn Maslama avek sa larme, sa konvwa, sa ti konvwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvwaye la, zot finn touy 10 dimoun ladan, e zot finn gagn boukou bitin de ger. Kan bann la, zot pa finn atann, expect ki bann la, zot pou fer sa surprise attack la lor zot. Donk, ki finn arive, zot finn per, zot kapitile e larme la finn disperse, zot finn sove, zot finn ale. Bann la ki zot finn fer aster, zot finn gagn 150 samo. Donk, savedir, enn gran kas pou bann la. E zot finn gagn 3000 bann zafer, mouton, kabri, et cetera. E la, kan zot pe retourne aster, kan zot pe retourne lor zot semin mem, savedir dan Najd mem laba, zot trouv enn dimoun, li pe dormi, zot finn kaptir li isi. Zot finn trouv enn dimoun, li pe dormi, zot finn kaptir li. Mintnan, sa dimoun an kestion ki zot finn kaptire la, li ti apel Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal, e li, li ti parmi enn bann pli gran tribi. Li ti sef enn de bann pli gran tribi ki ena dan Larabi net an antie. Donk, enn parmi bann pli gran tribi ki ti ena dan Larabi net an antie, savedir an term dimoun, an term mem lekonomi, et cetera, se ti enn tribi ki ti apel Banu Hanifa. E la, li bon nou konprann lot zafer. Quraysh, zot ti parmi bann gran tribi dan Larabi, me selman zot, zot ti gran plis par zot nobilite. Savedir, zot rekoni kom desandan de Ibrahim, savedir, akoz sa, zot ti ena enn gran respe dan Larabi, e osi parmi bann Pers, e osi parmi bann Romin, parski pou zot tou, zot ti rekonet Ibrahim alayhi salam kom enn profet. Savedir, Ibrahim alayhi salam, li ale dan Zwif, pou bann Zwif, zot rekonet li kom enn profet, bann kretien, zot rekonet li kom enn profet, e nou ena li osi dan relizion hindou. Korek, zot apel li par bann lezot nom, ena apel li Brahma. Donk, la, savedir zot tou zot ti ena enn respe pou bann la. Me kan nou pe koz an term kas, an term lekonomi, et cetera, an term dimoun, kantite dimoun ki ena. Donk, Banu Hanifa, li ti parmi bann pli gran tribi ki ti ena dan Larabi, dan sa lepok la. E enn parmi bann sef sa tribi la, bann gran sef sa tribi la, se ti kisannla? Thumama ibn Uthal. Donk, la ki finn arive aster, letan bann la zot finn kaptir li, zot finn pran li, zot finn amenn li avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E so tribi, nou apel li Al-Hanafi. Nou apel li Al-Hanafi. Donk, so tribi, li, bann la, zot ti bann planter osi. Zot ti pe plant dible, savedir le nor de Larabi, e osi zot ti pe gagn tou bann kiksoz ki vini depi le nor, savedir depi Pers e osi depi Romin. Donk, zot, savedir zot ti pe kapav vann sa avek bann lezot. Me anmemtan, zot ti bann main supplier konsernan dible e osi bann lezot, bann kiksoz manze pou Larabi net antie, konpran aster la. Savedir, pou zot la, zot enn soz vital pou Larabi net an antie. Mintnan, bann la zot, kan zot finn kaptire, zot pa kone kisannla ki zot finn kaptire. Zot finn kaptir li, zot pa kone kisannla ki zot finn kaptire. Kan zot finn ariv kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Rasoul sallam, li rekonet li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Thumama ibn Uthal, li aster li, li ti ena bien ostilite kont Lislam, kont bann mizilman, kont Madina, kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li ti ena so fidelite, li, avek Quraysh. Li ti ena so fidelite avek Quraysh. E, koumadir li, li ti alerzi. Zis ar tann non Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis ar tann non bann sahaba, zis ar tann non Lislam, tann non Koran, tou zafer ki konsern din, ziska li, li ti alerzik ar Madina tou. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Allah, fer mwa gagn lotorite lor Thumama ibn Uthal." Donk, letan bann la zot amenn li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Zot kone kisannla ki zot inn kaptire la?" Bann sahaba, zot pa pe kone, zot pa mem dimann li so non. Zot nek trouv li, va dir, enn dimoun pe dormi anba, zot finn kaptire, zot finn amenn li Madina. Donk la, ki zot finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot koumsa, gard li dan masjid. Gard li dan masjid, atas li avek enn de bann pilie dan masjid. Donk, semenn pase oubien semenn avan, nou ti koz enn tipe konsernan seki nou apel al-istiwana. Nou ti dir, istiwana vedir se bann kolonn an dibwa, savedir avek bann pie ki zot ti pe fer, 1400 bann ane de sela, aster nou ena bann kolonn an beton pou nou mont bann batiman, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou ti dir ki sak istiwana ki ena dan masjid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane, seki azordi nou apel li Rawda, seki sakenn ena enn listwar. Savedir la nou pou al aprann enn lot pilie ladan, dan sa bann istiwana, enn lot listwar ki nou pou al aprann. Donk, bann la, zot finn atas Thumama ibn Uthal dan masjid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot koumsa, get li bien, ek donn li manze. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem, parfwa li, so manze, li pa ti pe manze, li ti pe donn li so repa. Nou tou kone ki vedir dan Madina, bann la zot, savedir parfwa zot pa ti pe kapav travay, zot ti pe sorti dan bann expedision, jihad, et cetera. Donk, parfwa zot pa ti pe manz bien kouma bizin. Donk, malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, get li bien. E li, li finn menas pou touy Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan 3 zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn res avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir dan masjid. Savedir la, ki arive la, li pe tann, depi premie fwa, li pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koze. Kan nou pe dir ke premie fwa li pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koze, savedir li pe koz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer dawa dan masjid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer kozri. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena bann konsey ki li pe done, li pe get enn masjid. Zot kone, li bon nou konpran zafer. Ena de, kan nou enn mizilman, nou konn Lislam kouma li ete. Kan nou pa enn mizilman, nou ena zis enn linpresion lor Lislam. Sa linpresion ki nou, nou ena lor Lislam la, se sa picture ki outside. Savedir bann lezot, ki li swa mass media, lagazet, zournal, magazinn, WhatsApp, Facebook, inn portre. Savedir, kan nou pe dir, nou pe koz koumsa, enn dimoun ki pa mizilman, li, kan li, li pe get Lislam la andeor, savedir, se sa picture, sirtou pli boukou bann zimaz negatif ki li pou gagne. Donk, Thumama ibn Uthal osi, parey. Savedir, li, so fidelite, so apartenans a Quraysh, li ena enn lien avek bann la, e li ti pe avoy bann la supply, manze, bwar, savedir ki li ti pe vann avek bann la, savedir zot deza ena enn gran relasion, e bann la, zot, kouma nou ti dir Quraysh, zot deza rekoni antie Larabi. Ninport kisannla ki ena pou vinn fer Hajj, li pou bizin vinn Makka, savedir kan li pou vinn Makka, ki tribi li pou zwenn? Quraysh. Savedir, Quraysh dan Larabi, li, se tribi ki tou tribi zwenn. Savedir, bann la zot pou bizin avoy enn dimoun, de dimoun, kelke dimoun, pou omwin enn ti delegasion tou lane pou vinn fer Hajj. Donk, la, letan li, li pe get sa, kouma finn deroule, sa finn inpresionn li, li pe get interaksion avek bann mizilman, aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mazine kan li pe fer, kan li pe get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer imamat, li pe tann lektir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir Koran. Mazine kan se dimoun finn, nou pa dir inn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir pa finn tann enn qari, finn konverti a Lislam. Konbien dimoun finn tann enn qari, finn konverti a Lislam, sa inn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E avan ankor dan sira nou ti deza fer, ki ti ena enn kote, ti ena Abu Jahal ki gramatin avan Fajr zot ti pe vini, zot pa ti pe kapav, zot ti pe vinn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir Koran. Lot kote ti ena Abu Sufyan, kan zot ti pe retourne, sa ti pe dir ki to fer la, ki to fer la, tousa, nou ti rakont sa, listwar la. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li vinn avek li, li finn demann li premie zafer, kouma ye, kouma ye, o Thumama, Rasoul finn koz ar li bien, finn adres li bien. Li dir li, mo bien. Apre sa, li dir li koumsa, ki to ve dir? Donk, tann so repons aster. Nou dir li, li enn sef tribi Banu Hanifa. Savedir, li ena sa pride la dan li. E pou nou, nou dir enn zafer ankor, se ki dan 1400 bann ane de sela, dimoun ki ti ena plis pozision dan sosiete. Ena enn sef tribi, nou ti dir enn gerye. Mintnan, bannla sakenn zot ti pe يتفاخرون بالأنساب, zot ti pe vant zot konsernan zot lineage, savedir konsernan zot bann asandans. E savedir, enn dimoun ki ti ena kas, oubien enn dimoun ki pa ena enn lot pozision dan sosiete, li pena tro sa bel valer la. Donk li, li enn sef enn tribi, e li pa ninport ki tribi la, se tribi Banu Hanifa. Donk, tann ki li dir, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, إن تقتل تقتل ذا الدم. Rasoul, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si to pou touy mwa, to pou touy enn dimoun ki so disan li onorab. Savedir ki enn dimoun ki nob, enn sef tribi, e an dot mo osi, savedir, ben, seki nou ti apel apartenans tribal, savedir kan to finn touy enn dimoun dan sa tribi la, tribi la ni pou vinn lager kont twa. E la, zot pa finn touy enn dimoun, kouma nou dir, enn layman, enn dimoun ki normal, me zot, kisannla zot pe touye la, zot pe touy enn, li pe dir Rasoul sallam, si to touy mwa la. Savedir, si arive Rasoul sallam touy li, se enn sef enn tribi. Donk, li dir kouma, إن تقتل تقتل ذات الدم. Li dir, وإن تعف تعف عن شاكر. Li dir koumsa, me selman, si to pe pardone, to pe pardonn mwa, kone ki to pe pardonn enn dimoun ki remersie. Savedir, an dot mo, enn dimoun ki ena gratitid. Savedir, an dot mo, seki li pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, demin ariv nou dan enn sitiasion, ki pa li inverse sitiasion la, savedir pou ena payback, savedir mo pou rekonesan anver twa, savedir mo pou kapav, mo osi mo pou, parey kouma aster la, to pe les mo lavi sov, mo osi parey, mo pou les to lavi sov si arive demin gagn enn lezot sitiasion, si to les mwa ale. Apre sa, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, وإن ترد المال فاسأل منه ما تشاء. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si to pe bizin kas aster, demande seki komie to bizin, nou pou donn twa. Savedir, an dot mo, ranson. Savedir li pou aste so liberte, demande komie kas to pe bizin, nou donn twa. E la, li bon nou konprann zafer. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kapav met par boukou milion lor so latet, lor Thumama ibn Uthal. E la, li montre nou zafer, seki Lislam, se pa sa so lobzektif. Lobzektif, se pa kas. Lislam, se pa mersener. Donk, Lislam, se din, se enn relizion, se enn mod de vi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou. Donk, Rasoul sallam finn demann li sa premie zour. Apre sa, Rasoul sallam finn kit li, finn ale. Deziem zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam revini, li redir li, ki to dir Thumama, ki to pe dir? Kouma dir Thumama, premie zafer, apre sa, ki to pe dir? Donk, li redir mem zafer. Si to touye, to pe touye enn kikenn ki ena so disan nob. Si to pe pardone, to pe pardone enn kikenn ki pou ena gratitid par devan. E si to pe bizin kas, demande, mo pou donn twa. Deziem zour, trwaziem zour, parey. Trwaziem zour, aster, apre ki li finn fini fer, li get sa, li get bann mizilman kouma ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini redemann li sa, li redir so repons parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sa, larg li isi, ale. Mo pe donn twa, o Thumama, mo pe liber twa, mo pe donn twa to liberte, Thumama, ale. Mo pa bizin ni ranson, ni pou touy twa, ni nanye. E bannla, pandan, kouma nou finn dir, dan sa trwa zour la, zot pa finn fer li okenn ditor, zot finn get li bien, zot finn tret li kom enn invite, zot finn donn li bon manze. Donk sa finn fer enn gran linpak lor li. Li finn sorti, li kit Madina, apre li retourne. Avan li retourne, ki li finn fer? Se, li finn fer ghusl, apre sa, li finn vinn get avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadan abduhu wa rasuluhu." O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pe temwagne ki napena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, e mo temwagne ki twa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to serviter e mesaze d'Allah. E li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir aster la, nou trouv seki nou apel lefe Lislam lor enn dimoun. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir koumsa, avan, sel dimoun ki mo pa ti kapav get so figir, get so vizaz, se to figir. E dan lemond antie, dimoun ki mo ti pli deteste, figir ki mo ti pli deteste, se twa. Li dir, azordi la, aster la la, figir ki mo pli kontan, se to figir, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, deziem aster. Li dir koumsa, relizion ki mo ti pli deteste. Savedir parey, antie lemond, dan tou bann relizion ki ti ena, se relizion Lislam. Li dir koumsa, aster, relizion ki mo pli kontan, se relizion al-Islam. Deziem. E trwaziem, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pei, landrwa ki mo ti pli deteste. Savedir, se Madina Munawwara, kot bann mizilman ti ete, li dir, aster samem landrwa ki mo pli kontan. E avan li ale, li demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam de kestion. Le premie, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, kan to bann zom finn kaptir mwa, mo ti pe ale, mo ti pe al fer Umrah. Ya Rasoulallah, ki to dir," anfin, parski Ya Rasoulallah, dir, "O Muhammad," parski li pankor aprann adab Lislam, li pankor aprann bann etiket, et cetera. Savedir, li finn konvinki, li finn aksepte Lislam, li koumans gagn iman. Li dir koumsa, "Mo ti pe ale, mo ti pe al fer Umrah, me ki to dir mwa? Mo kontigne, mo al fer Umrah? Ouswa," savedir li sorti dan lenor, zot inn amenn li Madina, savedir li pou bizin kontigne desann al Makka pou li al fer Umrah. Apre sa, li pou retourn kot li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ale, kontigne to Umrah." Sa enn. Apre sa, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, "Ya Rasoulallah, murni." O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki lord to donn mwa aster? Savedir, an dot mo, li pe dir, "Donn mwa enn konsey." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, apre sa, retourn kot twa, savedir laba, li dir koumsa, invit bann dimoun ver Lislam. E landrwa kot li ti ete, sa tribi Banu Hanifa, se enn landrwa ki apel Yamama. E laba mem, nou pou ena bann fos profet tou ki pou sorti. E nou pou trouv par devan ki Thumama, li, li pou lager avek bann mizilman kont sa fos profet la. Mintnan la, ki li vinn fer la? Thumama, li pran so bann zafer, li ale, bann la pa, ni mem so bann zafer, si bann la pa finn konfiske, zot finn rann li tou. La, li desann ver Makka, pou li ale, pou li al fer Umrah. Letan li ale aster, pou li ale, pou li al fer Umrah, letan li rant dan Makka, zot, bann la extra kontan. Savedir, ti bann, nimero 1, bann la konn li. Deziem, li abitie vinn Makka. Trwaziem, savedir li konsidere kom enn dimoun ki nob, kom enn dimoun ki zenere, kom enn dimoun ki bien respektab. Donk, bann la zot finn akeyir li, zot finn donn li manze, bwar, zot finn onor li, et cetera. Donk, enn gran personalite pou zot, enn VIP. Apre sa, li finn ale, li kontign, li finn fini zwenn bann la, li finn ale, li finn kontign fer so tawaf. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Nou retourn, avan nou kontign listwar la, nou retourn 1400 bann ane de sela. Sorry. Nou retourn 400 bann ane avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou ti deza fer avan, zis enn rezime. Nou ti ena, nou ti dir, bann Arab, zot ti ankor lor tawhid, lor kalima la ilaha illallah, ziska 400 bann ane avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ziska ki ti ena enn dimoun ki ti apel Amr ibn Luhay al-Khuzari. Donk, nou ti dir ki sa dimoun la, li ti sef enn tribi, li ti enn leadership, li ti ena karism, li ti enn leadership ki ena boukou karism dan li, e bann dimoun ti bien kontan li, so personalite ti bien for, li ti bien zenere, nou ti dir, me selman, li mem li sanz din Ibrahim alayhi salam. Savedir, li finn tir zot depi lor tawhid, lor kalima la ilaha illallah, li finn met zot lor shirk, li finn met idol devan, letan li ti al Lasiri, Damask, ti ena bann Amalik laba dan Sham, ki li finn fer, se li finn amenn enn idol, li plant enn idol, Hubal, devan Kaaba, e li dir bann la, sa mem zot Bondie, e li finn fer zot ador sa. Mintnan, kan Amr ibn Luhay al-Khuzari, letan li pe fer tawaf, Seytan, Iblis vini, degiz dan form, Seytan degiz dan form enn dimoun ki ena bien konesans, enn alim, e letan li pe dir, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk," li tann Iblis pe dir koumsa, "La sharika lak illa sharikan huwa lak." Donk, labbayk ve dir, "O Allah Taala, nou prezan, fizikman, moralman, avek nou lekor, et cetera. La sharika laka labbayk, o Allah, napa ena okenn Bondie apar twa, nou prezan, o Allah." Apre, "Innal hamda," sertennman tou bann lwanz, "wan ni'mata laka wal mulk," tou bann ni'ma ki ena, e larwayote li apartenir a twa. Donk, li ki ti pe dir li, "Illa sharikan huwa lak," exsepte sa partner ki, sa asosie ki to ena la. Napa ena okenn soz, me selman tou zafer li pou twa, o Allah. Donk, Letan bann la pe tann li pe fer talbiya, savedir li, li pe fer talbiya Ibrahim alayhi salam, savedir sa talbiya orizinal. Savedir seki nou fer, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Savedir nou ena talbiya Ibrahim, ek nou ena talbiya, nou apel sa deziem talbiya ki Iblis ti sanze la, zot apel li talbiya jahiliya. Savedir talbiya lepok lignorans. Donk, bann la pou zot, savedir pou zot bon talbiya, se sa talbiya jahiliya la, se parski zot bann moushrik Makka, zot met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot dir li koumsa, asabta. Eski to finn, donk, sabta, savedir eski to finn kit relizion to bann granparan, e tou bann dimoun, savedir tou bann, kan bann mizilman ti pe konverti a Lislam, bann la ti pe demann bann la koumsa, asabta. Eski to finn kit relizion to bann granparan, e li fer referans osi a relizion bann Pers, Sabien, bann Saba, bann Sabia. Donk, bann la, zot pe tret bann la, konsernan sa, zot finn ankor, li dir koumsa, li dir bann la koumsa, bal aslamtu. Li dir koumsa, okontrer, mo finn aksepte Lislam, mo finn anbras Lislam la, bann la finn extra ankoler. Bann la kalkile, zot finn resevwar li, zot finn onor li, et cetera. E ti fer ki ena lager Ahzab, enn an pankor gagn depi lager Ahzab finn fini, get ki kalite li pe fer avek tou, li finn, e li pa ninport ki dimoun. Donk, la, bann la, zot finn rod anprizonn li. Zot finn rod anprizonn Thumama ibn Uthal. La, letan bann la pe rod anprizonn li, li dir bann la, fer atansion seki zot pe fer. Si zot fer sa, mo pou koup tou, mo met enn anbargo sever lor zot, zot pa pou gagn nanye pou manze. Savedir bann la zot, zot ti ena zis enn tipe tam ki zot ena, sa sipa dan Makka. Makka, nou tou kone se enn later arid ki pa prodwir nanye. Savedir enn tipe andeor Makka, savedir dan Taif, et cetera. Lerla bann la zot ti ena bann ti verze ki, zot ti ena enn tipe tam. Me selman, enn dimoun li pa manz zis tam toulezour. Savedir bann lezot zafer, bann lezot provizion ki zot ti pe gagne, savedir zot bann main kitsoz zot ti pe manz, par exanp, nou, nou manz diri dan Moris. Zot, savedir zot ti pe manz dible, et cetera. Savedir se sa ti pe sorti dan lenor Larabi, e kisannla ki ti pe anvway zot sa, se sa tribi Bani Hanifa. Mintnan, se sa la, se zot sef ki zot finn kaptire la. Savedir, bann la, zot pou al anprizonn li pou deziem fwa. Savedir, enn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kaptir li, se enn kou la bann la si pe rod fer parey. Donk, letan li finn menas zot, la ki'nn arive, bann la finn kaptire, zot finn, kouma dir, zot finn backpedal par deryer. La ki arive aster, li resi retourn kot li, li finn fer so mouvman net. Apre sa, li finn retourn kot li. Letan li retourn kot li, premie zafer ki li fer, li met enn anbargo lor Quraysh. Savedir avek letan, provizion fini, provizion fini, provizion preske, bann la plat net, li koup sa provizion la net pou bann la. Letan bann la pe al sey negosie avek li, li dir, atann ki li dir bann la aster. Li dir bann la koumsa, enn grin dible mo pa pou avoy zot, amwins ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li donn mwa permision. La, a se moman la, Abu Sufyan ki li finn fer, li finn bizin ekrir enn let, anvway Madina a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, nou get enn zafer ironi, enn zafer extraordiner, se ki nou kalkil, savedir apepre enn 7, 8 bann ane de sela, zot, zot ti infliz enn gran anbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot apartir sa anbargo la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so madam mor, ek so tchatcha, Abu Talib, zot mor, savedir, mazine toulede, zot ti ase vie dan laz, e zot pa finn kapav tenir sa lanbargo la. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se, nou apel sa Amul Huzn, nou ti deza explik li oparavan ankor, seki nou apel lane de chagrin oubien lane de la tristes, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, sa ti fer li boukou dimal, kot bann sahaba dir koumsa, apre lamor Khadija radiyallahu anha, savedir, pandan plizier mwa, nou pa finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa dir riye, sourir. Mem enn sourir, zot pa finn trouv sa. Savedir ki'nn arive, li ankor sa lefe sok, li ankor sagrin ki so madam finn fer wafat, e kouma nou finn dir, se apartir sa anbargo la. Zot pa finn kapav tenir kot sa kantite zour la, zot pa pe kapav gagn manze, e lor la zot aze, zot vie. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kapav dir koumsa, goute parey twa isi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e lot zafer, seki fode ki nou kalkile, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ankor an ger kont bann la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ankor an ger kont bann la. E bann mizilman, zot inn esey blok laport, savedir zot pa pe les bann la vinn Makka. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selman, li ti Nabiyur Rahma. Ki li finn fer? Li finn ekrir enn let a Thumama ibn Uthal, li dir li koumsa, large, fer raham lor bann la, les bann la kontign donn ravitay bann la, kouma to ti pe ravitay zot. E apartir la, ki Soumama finn relarg provizion pou bann la, sinon bann la ti pe gagn enn lafaminn terib. Mintnan, ki bann leson ki nou tire ladan? Nimero 1, enn hadith ki raporte par Muslim, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, rifq, seki nou apel ladouser dan enn kiksoz, seki napena enn kiksoz ki to fer, ki to azout ladouser ladan, exsepte ki kiksoz la li vinn pli zoli, to anbelir sa kiksoz la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "ولا ينزع من شيء." E napena enn kiksoz ki to tir ladouser ladan, exsepte ki li gat sa kiksoz la. Donk, la, nou trouv enn zafer extraordiner. Seki Rasoul, konversion Soumama ibn Uthal, se sa fason rifq, sa zantiyes, sa dou, sa souples ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azir avek li, ek so bann sahaba. Sa, enn sel kout finn rant dan so leker, finn sanze. Mintnan, nou aprann, dan sa ankor, nou aprann boukou bann regleman de lavi. Donk, premie regleman de lavi, se nou tou kone ki si enn dimoun li finn fer enn dibien avek nou, nou bizin retourn li par enn dibien. Nou bizin ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "من لا يشكر الناس لا يشكر الله." Selwi ki pa remersi enn dimoun ki finn fer enn faver lor twa, seki to pa remersi Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, to sipoze ena rekonesans, to sipoze ena gratitid, to montre sa anver dimoun la. Donk sa, se enn fason ki, enn relationship ki enn dimoun finn azir. Mintnan, lot kote aster, si enn dimoun li finn mal azir anver twa, donk li still, Lislam pou montre twa azir bien avek li. E nou trouv sa bout an bout dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ziska mem kot li finn fer, par devan nou pou trouv kot li fer Fathu Makka. E sahaba ti dir koumsa, "اليوم يوم الملحمة." Zot dir koumsa, azordi se zour malhama, savedir enn gran lager, masak, tiri, et cetera, revans. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sanz sa deswit, dir koumsa, "اليوم يوم مرحمة." Azordi se enn zour de pitie, se enn zour de konpasion, e nou tou kone seki par devan, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou pardonn bann la. Savedir, kan mem enn dimoun li finn mal azir, savedir, Soumama ibn Uthal, ki li finn fer? Li ti menas Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn menas pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la finn amenn li, kaptir li antan ki enn prizonie dan Madina. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki li finn fer, enn, li finn azir bien avek li. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li so liberte. Savedir, Rasoul ti kapav met enn prim, kouma nou finn mansione, sever lor so latet, e li pa finn fer sa. Rasoul ti kapav met enn gran prim lor so latet. Trwaziem, Rasoul ti ena kapasite osi pou met enn gran anbargo lor Quraysh. Sa osi parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn fer sa avek zot. Savedir, seki nou dir, se nou pa rann parey, savedir rankinn, revans, et cetera. Me ofet, Rasoul, seki nou apel mindset, attitude, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, li finn sanz sa. Lot fawaid ki nou ena ladan ankor, seki kan nou an eta de ger, nou gagn drwa gard prizonie dan masjid. Savedir kan nou an eta de ger, nou gagn drwa gard prizonie dan masjid, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gard Soumama ibn Uthal dan masjid. Me lot kiksoz ankor, kan enn dimoun li lir shahada, seki avan li lir shahada la, seki li pou bizin pran enn bin. Mintnan, si enn dimoun li finn fer enn nadr kan li ti kafir, savedir li finn dir koumsa, mo pe fer nadr, mo fer tel zafer. Apre sa, li aksepte Lislam. Eski nadr la tonbe? Donk, ena boukou bann savan ki dir koumsa, non, dimoun la, li kontign dan sa nadr ki li finn fer la, sa ve ki li finn fer la, zot pran dediksion avek Soumama ibn Uthal, seki li ti deza pe al fer oumra, li finn fini rant dan leta ihram, apre sa, bann la finn kaptir li, apre li finn sanze, li finn fer 3 zour dan Madina, apre sa, li finn aksepte Lislam, me selman, kan li finn fini, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski mo kontign mo oumra? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li kontigne. E lot kiksoz ankor ki nou ena ladan, se seki nou apel, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa, ya Rasoul, ki kiksoz ki ou ordonn mwa? Rasoul finn donn li bann kiksoz ki pli benefis ki ena pou limem, pou Allah ek so profet, pou Lislam, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ale, al invit to bann tribi ver kalima la ilaha illallah. Inshallah, semenn prosenn ankor nou kontigne. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.